Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Sumanau, Lubuak Jambi, Riau, dan mudah-mudahan ado kaajaran, dapek mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan mudah-mudahan dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh ko sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Sanak, kami manunggu kaajaran pagi. Mudah-mudahan ado kaajaran, dapek mahibur hati dunsanak yang manonton adegan Mak Bangkeh. Kini kabanyo dunsanak co sambuik batokak ni, kandiak di Sungai Manau, Lubuak Jambi ko mah sanak. Mancaliak jajaknyo tadi yo. Mudah-mudahan bako dapek terciduk atau tacilok di kamera Mak Bangkeh bako sadang balari. Kandiak-kandiak gadang tu ndaknyo. Kawan, tibo awak sampai. Basamo-samo jo rombongan. Mak Bangkeh jo becak, malo jo tu gagah. Mak Bangkeh barangkek bakecek urang dak? Pai barangkek baburu pukul 5 pagi, tibo di siko pukul 9. Kalau Mak Sirambai lapeh sanang ati, sanang pulo awak bajalan ai. Mudah-mudahan ado kaajaran bisa mahibur hati dunsanak sabanta lai. Parindiat awai ritang, panjak lah ritang, nak duo pantun sairiang. Dirintang ati dirintang, buliah nak ilang kapalo nan sadang pusiang. Ha, ndak kapalo nan ilang dah, punyo pikiran sadang pusiang. Yang penting alah nyusu. Oh, minum susu coklat baru mah. Ha, yop. Saksikan dunsanak yo. Urang mulai mancari. Konyo. Wah, iko direktur ojek atau direktur perjalanan, perhubungan, Dinas Perhubungan di Kota Madya Solok. Sadang manunggu kaajaran taranak baliau. Namonyo Bang Katap. Anjing kalam-kalam tu. Alah. Urang-urang lah. Baliau kapalo suku kami di Kampuang Jawo. Wah, jokok pai bakeh batanyo, pulang ka tampek babarito, tadorong nan ka manyantak, batuka nan ka masak, barubah nan ka manyapu. Ko balau. Kapalo suku di Kampuang Jawo. Namo lo Datede. Ko pewarihnyo baduo. Ko tanak lo yo. Ha, ko wakil kapalo suku ngah. Ni mamak ambo lah. Sadang tamanuang-manuang nunggu kaajaran. Ha, tu jaleh bana baliau situ. Mulai ado kaajaran pagi kan. Lambuik. Iyo. Kabaliak ni, pai. Undang kamari. Kajaran sanak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari. Dapek disembah kamera andaknyo. Ndak dapek lah. Nyo kandiak lalu pi kamera ndak dapek lah. Iya, iya. Tabanam kandiak dia. Siko tu dapek tadi pi ba di pangan awak. Anjiang marangguk lah. Ka bawah, ka bawah. Ka bawah, ka bawah. Ka bawah, ka bawah. Ka bawah, ka bawah. Ka bawah. Cabiak ka bawah. Hei. Babaliak nyo kato. Tabanam lamo kandiak dia. Oh, mudah-mudahan kamari pai tu. Oh. Eh, kabaliak nyo pai. Taruih sini. Eh, kabaliak. Oh, ko tagak di ateh ko. Oh, di baliak ni tagak mah. Lah palenteng kandiak awak tagak, ndak kamari lah deh. Ha, kan ni pai lah. Nan tadi je lah barasiah, tapi ndak dapek deh kamera ni. Manunggu kajaran sore lah sanak. Becak urang gaek ko kamari. Ah, kito manunggu kajaran sore. Lah palak. Lah palak rombongan manumpur ubi manunggu kajaran sore. Anak gadih wak duduak dakek becak Mak Bangkeh. Yo. Ko anak gadih Mak Bangkeh ko. Ko ayahnyo ah. Ah, konco arek Mak Bangkeh. Pak Bur, Lubuak Jambi, yo. Taluak Kuantan. Ah, Taluak Kuantan. Ha. Sambia manunggu kajaran sore. Diisuak rokok sabatang lu. Diisuak rokok sabatang lai. Ha, ndak. Bak kecek urang. Mak, ko anyan baju merah ko di syuting, Mak. Alah jauah pai jo becak. Pai baburu ka Lubuak Jambi. Bako lah tibo di rumah, ati tak lamaknyo. Ajan sarak pulo laki bini, ha, ko pasang kalau baburu ari kini nak. Iyo. Mak Sirambai. Iyo, iyo. Berang. Ha. Jan sampai berang Mak Sirambai beko, tu ah, ko ah. Ha, galak-galak manih. Ko ah. Hai ko bintang, ko ah. Generasi muda penerus. Ah. Yo, mancaliak lah, tapi bacigok-cigok je di dapua Mak Bangkeh. Yo. Ndaknyo dapua Mak Bangkeh lai rajin nyo cigok, tapi ndaknyo nyo manyuruik-nyuruik kan, bilo je lai. Manunggu kajaran tibo. Ah, bak kecek urang ndak? Baburu mamakai baju kuniang, pai baburu ka Lubuak Jambi. Hai cimburu karano paniang, diambiak urang, ah, sakik ati. Yo. Kito manunggu kajaran. Ah, nampaknyo mulai doh kajaran sanak. Mudah-mudahan kamari pai ka. Ah, baburu di Sungai Manau. Sungai Manau punyo cerita. Ah, sore. Sungai Manau punyo cerita sore. Yo. Ko nyo anak gadih kito ko. Baburu di Sungai Manau. Taluak Kuantan punyo, Mak. Taluak Kuantan punyo nagari. Ha, cemburu karano risau. Diambiak urang sakik ati. Iyo. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.